Presiden Iran, Hassan Rouhani, mengakui kesalahan angkatan bersenjata negaranya yang tidak sengaja menembak jatuh pesawat Ukraina, sehingga menewaskan 176 penumpang dan kru pesawat. Ia menyebut, kesalahan itu tidak termaafkan. Penyelidikan internal angkatan bersenjata telah menyimpulkan bahwa rudal ditembakkan karena kesalahan manusia dan menyebabkan jatuhnya pesawat Ukraina hingga menewaskan seluruh penumpang yang tidak bersalah. Penyelidikan akan terus berlanjut untuk mengidentifikasi dan menuntut pihak yang bertanggung jawab atas tragedi hebat dan tak termaafkan ini. Demikian pernyataan Rouhani. Republik Islam Iran sangat menyesali kesalahan ini. Selain Rouhani, Menteri Luar Negeri Iran Javad Zarif juga telah meminta maaf atas tragedi tertembak jatuhnya pesawat Ukraina bertipe Boeing 737. Angkatan bersenjata Iran dalam pernyataan resmi melontarkan alasan bahwa mereka tak sengaja meluncurkan serangan karena salah mengira pesawat sebagai musuh yang akan menyerang. Iran menyebut bahwa mereka juga terdorong oleh peningkatan aktivitas penerbangan militer Amerika Serikat di titik-titik strategis Iran. Selain itu, sejumlah pusat pertahanan udara Iran melaporkan peningkatan aktivitas radar militer sehingga sistem pertahanan udara mereka lebih sensitif terhadap serangan. Dalam beberapa hari sebelumnya, Iran sendiri sempat menampik bahwa mereka menembak jatuh pesawat tersebut menggunakan rudal, atas alasan bahwa ada beberapa pesawat komersial yang mengudara di saat bersamaan. Insiden pesawat Ukraina jatuh ini terjadi ketika ketegangan antara Teheran dan Washington kembali memanas, terutama setelah serangan drone Amerika Serikat menewaskan Jenderal Iran Qasem Soleimani di Irak.